好，那感谢主哈，我们继续来查考撒迦利亚书的意象。Terima kasih puji Tuhan, kita lanjutkan tentang Zakaria. 这些意象都对我们现在基督徒的生活啊侍奉都有很大的造就。Penglihatan ini sangat berguna untuk kehidupan rohani kita. 好，那现在我们要翻过来看第五章。Kita akan melihat pasal lima. 第五章第一节开始。Dari ayat pertama. 到第四节。Sampai ayat keempat. 这个是第六个意象。Ini adalah penglihatan yang keenam. 那第六个意象是记载什么呢？Penglihatan yang keenam mencatat tentang apakah? 撒迦利亚先知又举目观看。Nabi Zakaria melayangkan matanya. 所以那个意象是在他的上头。Jadi penglihatannya ada di atas kepalanya dia. 那么他看到什么？ Apa yang dia lihat? 有一个飞行的书卷。Ada kitab gulung yang terbang. 就是有一本书了。Ada satu buku. 那古时候的这个书呢，就是书卷，它是写在那个羊皮上面的。Kitab gulung biasanya di zaman dahulu tertulis di kulit sapi atau domba. 一张一张的羊皮把它缝在一起。Kulit yang satu persatu di jahit menjadi satu. 所以它可以拉得很长。Jadi bisa menjadi panjang banget. 然后就在上面写字。Terus menulis di dalamnya. 那写了以后呢，可以把它卷起来。Setelah menulis dapat menggulungnya. 那这个叫做书卷。Ini namanya gulungan, kitab gulungan. 那这个书卷呢，它在天空飞。Kitab gulungan ini terbang di langit. 那表示说这是神的作为啊。Ini melambangkan pekerjaan Tuhan. 不是人在变魔术。Bukan sulap yang dilakukan oleh manusia. 我们把它看完以后再来讲，这到底有什么意思？Kita lihat dulu dan mengerti apa yang dimaksud ini. 那天使就问撒迦利亚先知。Terus malaikat menanyakan kepada Nabi Zakaria. 你看到什么？ Apa yang kamu lihat? 那就是要他看了以后自己去描述一次。Setelah dia melihat, dia harus menjelaskan apa yang dia lihat. 我们早上有提到说他看了第五个意象的时候。Pada pagi hari kita menjelaskan bahwa waktu dia melihat penglihatan yang kelima. 以这个时间来看的话，已经到了半夜了。Sampai waktu ini udah sampai tengah malam. 所以呢，这个年轻人撒迦利亚呢，他也会啊。稍微爱困了，想要打瞌睡了，那天使就把他叫醒。Jadi Nabi Zakaria adalah seorang pemuda yang mungkin udah capek, jadi malaikat memanggilnya untuk membangunkan dia. 那见到下半夜的时候呢，精神就比较不振。Sampai tengah malam udah tidak terlalu semangat. 所以天使要一直问他。Jadi malaikat harus menanyakan dia terus menerus. 所以如果现在我们刚吃饱。刚吃饱，这个肚皮紧哦，这个眼皮就会松了，想要打瞌睡。Jadi waktu kita perutnya kenyang, mata kita ada lelah, jadi akan gampang ngantuk. 那现在如果小迪问大家问题，那你们就比较不会打瞌睡。Jadi kalau saya menanyakan pertanyaan kepada saudara, kalian tidak akan ngantuk. 所以现在天使就问撒迦利亚，你看到什么？Jadi malaikat menanyakan kepada Zakaria, apa yang kamu lihat? 他说看见一个在空中飞行的书卷。Dia bilang melihat kitab gulung yang terbang di atas langit. 这个书本呢是放在桌上打开来看的，怎么现在在空中飞呢？Kitab ini harusnya di atas buku, di atas meja untuk melihat, bukan di atas langit terbang. 那这个书卷很大。Kitab gulungan ini sangat besar.它的长有20轴。Panjangnya 20 hasta. 差不多9公尺。Sekitar 5 meter. 9公尺。那宽10轴是 4.5 公尺。Lebarnya 20 hasta, sekitar 4.5 meter. 所以这个书卷是很大的书卷哦。Ini adalah kitab gulungan yang sangat besar. 因为是在空中飞啊，所以看起来不会那么大。Karena terbang di atas langit, jadi kelihatannya tidak terlalu besar. 那现在天使就解释了。
Sekarang malaikat menjelaskan. 这飞行的书卷 在 空中飞 是 什么 意思？ Arti kitab gulungan yang terbang di atas langit adalah apa? 第三节, ayat ketiga. 天使解释, 这是发出行在遍地上的咒诅。 Lalu ia berkata kepada inilah sumpah serapa yang keluar melimpah seluruh negeri. 原来这个书卷啊, 上面呢, 它写了10条诫命。 Di atas gulungan kitab gulungan ini tertulis 10 perintah. 而且它两面, 啊, 都有写字。 Di dua bagian ada tulisan. 那这个就是说, 它举了两个事情。 Ini artinya adalah mengatakan tentang dua hal. 一个是偷窃。 Satu adalah mencuri. 一个是起假誓。 Kedua adalah melakukan sumpah palsu. 就是做假见证陷害人咯。 Ini artinya mengatakan saksi palsu. 这两条都是律法书当中的10条诫命。 Ini adalah 10 perintah. 他就举这两个做代表。 Dia hanya mengatakan dua hal ini untuk sebagai contoh. 所以他就讲说偷窃的那他的罪，然后要受什么刑罚？ Dia mengatakan orang yang mencuri akan dihukum dengan cara apa? 这个偷窃的还有起假誓的。 Orang yang mencuri dan melakukan sumpah palsu. 那第四节哈。 Nomor ayat 4. 神也特别加以来做解释。 Tuhan juga mengasihtahukan. 神说。 我必使这个书卷出去，所以这个书卷是出于神了，好像律法就是出于神的话。 Tuhan mengatakan dia akan mengeluarkan kitab gulung itu. 那他这个书卷会在空中飞。 Kitab ini akan kitab gulung ini akan terbang di atas langit. 那大家在看的时候，不知道他要飞到什么地方去。 Waktu kita lihat, kita tidak akan tahu dia akan terbang kemana. 但是很奇妙。 Ini sangat ajaib. 如果有人偷窃， kalau ada orang yang mencuri， 那个书卷飞到那个家里去。 Kitab gulungan itu akan terbang ke rumah orang itu. 那通常这个偷窃的事情哦，没有人知道。 Seringkala orang yang mencuri itu tidak ada orang yang akan tahu. 不容易被发现。 Sangat susah untuk diketahui. 但是神知道。 Tetapi Tuhan mengetahuinya. 所以人在暗中做的事情，神知道。 Jadi orang yang sembunyi-sembunyi melakukan sesuatu akan diketahui oleh Tuhan. 那这个从神出来的书卷，飞，就飞到那个偷窃人的家里去了。 Jadi kitab gulungan yang dari Tuhan yang terbang ke rumah orang yang mencuri barang itu. 另外指着神的名起假誓的。 Yang selain itu adalah orang yang bersumpah palsu. 这个也不容易被发现哦。 Ini juga susah untuk diketahui. 他偷偷的借着神的名。 起假誓去陷害人， dengan atas nama Tuhan dia menyatakan sumpah palsu. 所以这两件事情都是暗中做的。 Jadi ini adalah yang dia kerjakan dengan sembunyi-sembunyi. 一般不容易被发现。 Kadang sering tidak akan gampang diketahui. 人不知道， 神知道。 Manusia tidak mengetahuinya, tapi Tuhan mengetahuinya. 然后会常常到他家里去。 Akan sering ke dalam rumahnya. 这是什么意思啊？ Apa artinya ini? 就是给他机会啊。 Adalah memberikan dia kesempatan. 你要看到这个书卷在空中飞的时候。 Waktu kamu melihat kitab gulung yang terbang. 如果我是偷窃的人。 Saya adalah, kalau saya adalah pencuri. 或者是起假誓陷害人的。 Atau yang melakukan sumpah palsu. 我看到，因为那个书卷很大，在空中看可以看得清楚。偷窃的要。 怎么刑罚？起假誓要怎么刑罚？哎呦，我就是这样的啊！哦，那如果赶快认罪悔改，就没事了。Kalau aku adalah pencuri atau menyatakan sumpah palsu dan saya melihat kitab gulungan yang terbang, habis itu saya harus bertobat, itu tidak akan terjadi apa-apa. 所以现在圣经就说，常常到他家里来啊，常常到他家里就给他机会啊，给他机会，你也赶快啊，认罪悔改啊。 Jadi dia sering ke rumahnya untuk memberikan kesempatan. Tetapi dia tidak bertobat. 到最后呢? Akhirnya, 连房屋带牧师都毁灭了。Rumah dan semuanya musnah.
本来偷窃是一个人。Sebenarnya yang mencuri adalah satu orang. 哦，乞巧是陷害人，是一个人，但是后来他连累了全家。Orang yang melakukan sumpah palsu juga hanya satu orang, tapi dia mencelakai semua seluruh keluarganya. 那我们可能会讲说，哎呀，怎么这么严重啊？只要偷窃而已啊，怎么会变成这样啊？Kadang kita akan mengatakan kenapa ini cuma hal yang kecil doang, kenapa menjadi begini serius? 好，那现在我们要解释哦。Sekarang kita akan menjelaskan. 第一个。Yang pertama. 现在是什么时间 ？Sekarang adalah waktu apa？ 他们在做什么工？Apa yang mereka lakukan sekarang? 建造圣殿。Membangun bait bait Tuhan. 在建造圣殿的时间啊。Waktu dalam waktu membangun bait Tuhan. 哦，有人一方面建造圣殿，一方面去偷窃，一方面又是在乞巧时。Ada orang sedang membangun bait Allah dan sedang mencuri dan juga bersamaan melakukan sumpah palsu. 那神发现了，神知道啊。Tuhan tahu. 哦，省长、大祭司都不知道。Imam dan 祭司。啊，大祭司还有省长都不知道。Imam dan orang pendeta tidak tahu. 啊，不是pendeta哈，哎，祭司。祭司。哦，还有当时候在带领的省长、pengurus, 行政的领导者哈，都不知道。Semuanya tidak tahu.神知道 ，Tuhan tahu， 而且给他机会 ，dan memberikan kesempatan kepada dia。在空中飞的时候，让他看到了，赶快认罪悔改就没事了。Waktu terbang di langit, harus bertobat。然后飞到他家里去啊，就是你啊，他还不认罪啊。Udah terbang ke rumahnya, tapi dia masih tidak mau bertobat。哦，常常去，常常去。Sering pergi ke sana。心很刚硬。Hatinya sangat keras. 所以到最后神就追讨。Terakhir Tuhan akan menghukumnya. 这个让我们想起哈，以色列百姓在攻打这个耶利哥城的时候。Ini kita memikirkan waktu Israel menyerang耶利哥城哈。耶利哥。耶利哥。那个亚干呢？亚干。他偷了这个当灭的物啊。Mencuri barangnya. 没有人知道。Tidak ada yang tahu. 拿去藏在他家里。Sembunyi di dalam rumahnya. 那以色列百姓再去攻打爱城啊，一个城叫爱城呢，结果失败了。Orang Israel menyerang satu kota, tetapi gagal. 啊，大的城攻下了，小的城他们却失败了。Kota yang besar berhasil dikalahkan, tapi kota yang kecil malah kalah. 那约书亚就祷告。耶稣亚 berdoa。当时候的首领啊，约书亚就是摩西的助手啊。Waktu itu Yosua berdoa。他就向神认罪悔改祷告。Dia berdoa untuk bertobat。求神来指明到底为什么他们会失败。Memohon pimpinan Tuhan untuk mengetahui alasan kenapa dia mereka bisa kalah。那神可以直接说，这亚干啊，那个人啊，亚干啊，但是神没有这样做。Tuhan bisa mengatakan adalah Eko orang itu, tapi dia tidak mengatakan。你们当中有人偷了当灭的物啊。Kalian di antara kalian ada yang mencuri barang itu。好，就向百姓宣告。Dia mengatakan kepada rakyatnya。好像现在这个书卷在空中飞啊，给大家看啊，有看到你有犯这个罪了，赶快出来认。Kitab Gulung itu terbang di atas rumahnya. Jadi orang yang berdosa harus bertobat. 那约书亚就用抽签的。Yosua menggunakan 抽签，就是pilihan. Undian. Oh ya, menggunakan undian. Sorry. 你看，抽到了亚干他们这个支派。Mengketemu Yadan yang melakukan kejahatan itu.亚干有没有认罪啊 ？Apakah dia mengaku dosanya？ 有没有 ？Mengakui dosanya？ 没有。Tidak。已经抽到他这个支派的。Udah keundi dia lah yang melakukannya。原来是全部的百姓，现在缩小到他的这个支派了。Sebenarnya adalah seluruh rakyat, tetapi sekarang hanya satu grup orang ini。就是神给他机会啊，你赶快认罪啊。Tuhan memberikan kesempatan untuk bertobat。
然后又抽到他这个宗族。Habis itu, 宗族啊，祖宗的宗族。Keluarganya, bukan? 他也没有认罪悔改，也是没有。Dia juga tidak bertobat。你看范围一直缩小，缩小。Selalu di semakin perkecil dan perkecil。这里抽到他的家了。Habis itu, sampai keluarganya dia。那你看看是不是跟这个一样？Apakah seperti sama seperti ini？ 神都给他机会啊。Tuhan memberikan kesempatan kepada dia。现在在建造圣殿。Sedang membangun bait Tuhan。怎么可以一只手建造圣殿，一只手在偷窃呢？怎么可以呢？Mana bolehkah satu tangan membangun bait Tuhan, satu tangan mencuri？ 怎么他们的嘴巴来到神的殿就唱诗赞美神，但是离开这个圣殿呢，他们就起假誓陷害人呢？怎么可以这样呢？Waktu di gereja mereka membangun gereja, mereka menyanyikan kidung rohani, tetapi waktu keluar mencuri. Oh, 所以现在呢，在这个地方就举两件一般人很容易就犯的罪。Jadi di sini mengatakan dua hal yang paling gampang dilakuin orang lain. 做代表，作为代表啊。Menjadi代表。Perwakilan. 就表示说我们是要守全部的律法，而不是只有这两条。Kita harus menguasai semua hukum, bukan hanya dua hukum ini saja. 只是这两条是人比较容易去犯的。Hanya dua hukum ini yang gampang dilakuin oleh manusia. 那这两条有它的代表性。Kedua hal ini ada yang. 第一个，偷窃就代表对人。跟人的关系你偷东西是偷人的东西啊，跟人的关系不好。Mencuri melambangkan kamu hubungan dengan orang。那起假誓呢？按提起神的名来起假誓，就是对神亵渎。Melakukan sumpah palsu adalah hubungan dengan Tuhan。所以一条是对人的，一条是对神的。Jadi satu dengan hubungan dengan Tuhan, satu hubungan dengan manusia。那也代表说，我们今天我们所犯的过错呢，可能是对人的，也可能是对神的，就是没有超过这两条。Jadi, hal yang kita lakukan hari ini mungkin satu berhubungan dengan manusia, satu berhubungan dengan Tuhan。哦，那么现在这个飞行的宣书卷在空中飞的时候，就好像我们今天啊，我们现在讲道理啊，根据圣经讲道理，就是给大家看，哎呀，赶快看到。看到我有犯这个错，我赶快等一下祷告要认罪悔改。Jadi hari ini kita melihat kitab seperti yang kitab gulung itu yang terbang, kita harus mengerti kita telah melakukan berdosa dan kita harus bertobat。传道人不知道我们每个人犯了什么错，不知道，我不知道。看起来大家都很乖啊，连打瞌睡都没有啊，也没有挖鼻孔的，也没有流鼻涕的，都很好，很乖啊，但是。你在背地里犯的错，只有神知道。Pendeta melihat semuanya kelihatan lugu, tidak ada yang mengorek hidung. Habis itu, jadi di dalam Tuhan kelihatannya di dalam mata pendeta semua kelihatannya bagus. 所以现在这个书卷会在空中了。我们讲这个道理，就是书卷就展开给大家看哦，大家看了要注意啊。Jadi sekarang kita mempelajari kitab。Gulungan yang terbang, jadi kita harus hati-hati. 教会的讲台讲了这个道理，我们都还不认罪悔改，这个会追到家里去哦，会追到我们家里。你到回到家里，你会不安哦。哎呀，今天讲这个，哇，我犯这个错，哎呀，我还把这个罪留在我的家里呀，你没有赶快把它除掉啊，不然最后你没有除掉的话，这个家就会毁灭掉啊。Kita di gereja sudah mendengarkan tentang kitab gulung terbang。Jadi kita di sini harus bertobat. Jangan sampai pulang rumah kita masih tidak mau bertobat. 所以我们现在啊，听到道理啊，读到看到这个飞行书卷啊，等一下祷告，我们要求主耶稣怜悯。Jadi sekarang kita melihat kitab gulung terbang, kita harus berdoa kepada Tuhan untuk bertobat. 那这个重建圣殿的工作进行五个月了啊，五个月了，他们都没有改变了。Jadi pembangunan bait Tuhan ini sudah berlangsung selama 5 bulan, tapi tidak ada perubahan. 神给他机会啊。Tuhan memberikan kesempatan kepada dia. 他还不认错啊。Dia masih tidak mau bertobat.
那既然这个书卷是出于神， jadi kitab gulungan ini berasal dari Tuhan， 就好像圣经是出于神一样。Sama seperti Alkitab berasal dari Tuhan。我们读圣经，我们听道理，要赶快来啊，这个检讨反省自己。Kita mendengarkan firman Tuhan dan kita harus bertobat。啊，雅各书里面就跟我们讲啊，神的话就好像镜子啊，我们在照镜子一样。Kitab雅各书。哎，雅各。Yakob， Kitab Yakob mengatakan kita harus sama seperti saat bercermin。所以我们大家能够多多读圣经是好的。Kita harus sering membaca Alkitab。有一个初信徒哈，信主三个月。Ada jemaat gereja sudah percaya kepada Tuhan selama 3 bulan。那教会都会送他洗礼的时候，教会会送圣经给他。Waktu baptis dia akan mengasih Alkitab kepada dia。Oh， 所以他很高兴啊，哇，天天读圣经啊，哎呀，圣经这么好啊。Jadi dia sangat senang mendapatkan Alkitab， jadi dia merasa Alkitab sangat bagus。那他是在开那个杂货店的。Dia membuka toko macam-macam keroncong。Oh， 卖很多东西啊。Menjual banyak hal。Oh， 卖那个黑糖啊。Menjual gula hitam。哦，卖这个油啊。Minyak， menjual minyak。哦，还有那个咸鱼干啊。咸鱼干。咸鱼干啊。哦，ikan kering。哦。ikan kering。有没有？我们这边也有那个虾膏啊，虾膏那个味道很重，有没有？ Udang kering。嗯，然后卖榴莲啊。Durian。哦，那个味道很重啊。Baunya sangat tajam。好了，那。这个信徒他天天读圣经，哇，他很高兴啊，很满足啊，太好了。Jemaat itu sangat senang tiap hari membaca Alkitab。那等一下人家来买黑糖啊，他就抓一抓黑糖啊，赶快走啊，读圣经。Waktu ada pembeli datang mau beli gula hitam, dia langsung ambil dan habis itu melanjutkan untuk membaca Alkitab dengan tangannya。所以他那本圣经哦，用了三个月哦。又黑又脏又旧。Setelah digunakan selama 3 bulan, Alkitabnya hitam kotor dan kelihatan lama banget。哦，因为他做完东西，客人跑了，他赶快来翻圣经读，哦，读很好很好，所以那本圣经，哦，jadi waktu, 很臭啊。Jadi waktu ada yang membeli, dia cepet kasih orangnya, terus habis itu langsung baca Alkitab, jadi Alkitabnya jadi bau banget。有一个老信徒来访问他。Ada jemaat yang udah senior datang menanyakan kepada dia。我们有一些信耶稣啊，10年、20年、30年、40年、50年、60年了，有没有信60年的举手？没有。Yang udah percaya selama 10 tahun, 20 tahun, 50 tahun, 60 tahun, ada yang udah percaya 60 tahun。信主很久很好，但是灵修也要更好。Sudah lama percaya Tuhan itu sangat baik, tapi harus lebih bertekun dalam rohani。所以那个老信徒就来访问这个新信徒啊。Jadi jemaat yang tua menanyakan kepada jemaat yang muda。他就有点骄傲啊，我信主30年了，你才3个月，你有什么问题？你可以问我，我老信徒，你问我可以问我。Jadi yang jemaat tua itu dengan sombongnya mengatakan, aku sudah percaya Tuhan selama 30 tahun. Kamu baru percaya kepada Tuhan baru 3 bulan. Ada apa kamu tanyakan kepada aku? Oh， 那个初信徒就说，感谢主啊，哈，这个圣经太好了，我早知道赶快信耶稣，每天读圣经啊，整天都读圣经。Dia bilang aku terima kasih banget kepada Tuhan。Kitab Alkitab ini begitu baik. Tahu begini saya harus sudah percaya, harus sudah baca Alkitab dari dulu。那个老信徒不看到新信徒拿开这个圣经拿起来啊，他说：“哎，等一下看一看。哎呦，你这个圣经才用3个月，怎么变成这么脏这么旧啊？哎，我一闻，哎呦，虾膏的味道，还有榴莲的味道，哎呦，怎么这么臭啊？”Jadi
jemaat yang tua itu mengambil Alkitab yang jemaat yang muda itu dan menciumnya, kenapa bau banget? Ini ada bau ikan kering, udang kering, sama durian, bau sekali dan kotor. 这个老信徒就说：“圣经，圣就是圣洁，你怎么把它搞成这么脏？才三个月，啊，圣经就是要很干净的，嗯，什么味道都有，哎呀，怎么这样？” Alkitab adalah Alkitab yang suci. Kenapa kamu baru 3 bulan untuk sudah membuat Alkitab ini jadi bau? 哎，我们在座的老信徒，你会不会这样讲？ Yang di sekalian jemaat yang tu yang sudah senior, apakah demikian? 那个老信徒就想啊。 Jemaat yang sudah senior itu bilang. 你信主三个月，圣经变成这么旧。 我已经信30年了，你可以到我家里来看。我那个圣经放在那个柜子里面哦，过年才拿出来，又放回去，很干净啊，30年很干净啊。你要到我家里来看。 Jadi jemaat yang senior itu mengatakan kepada senior, jemaat yang juniornya bilang, kamu harus datang ke rumah saya, lihat Alkitab saya tersusun rapi di dalam rak buku, dan waktu tahun baru saya akan mengeluarkannya dan mentiup debunya. 这个新信徒就觉得有点就混乱了，confused，怎么这样呢？传道叫我多读圣经啊，按理都不读圣经，你三十年圣经还很新，你还拿出来夸口啊？ Jadi jemaat yang senior mengatakan kepada yang junior bilang. Jadi bingung. Jadi pendeta bilang harus sering membaca Alkitab. Kenapa kok kamu hanya menaruh Alkitabnya di rak? Oh, 这个新信徒就讲了，我圣经哦越旧，我的心就越新。我的圣经是旧的，但是我的心是新的。新信徒。Yang jemaat yang junior bilang. Walaupun Alkitab saya adalah baru, tapi ini sudah hatinya sudah lama. Hatinya adalah baru. 我看你行为都不太好，灵性都没有进步，30年了，老信徒，你根本就是老糊涂。 Saya melihat kamu sudah lama percaya kepada Tuhan Yesus sebagai jemaat senior, tetapi kamu tidak sikapnya tidak baik. 啊，所以你的圣经用多久了？等一下休息15分钟，传道要检查你们的圣经。 Alkitab yang kalian pakai itu seperti apa? Saya nanti akan mengecek satu persatu. 我们不是故意要把圣经弄脏啊。 Kita bukan sengaja mengotori Alkitab. 但是圣经是用来读的，不是把它放到装饰品，放到柜子里面，门把它锁起来，不是这样的。 Alkitab adalah digunakan untuk membaca, bukan untuk hiasan. 哦，所以圣经如果越旧，心就会越新啊。 Kalau Alkitabnya semakin lama, maka hati kita akan semakin baru. 圣经越臭。 我们的行为就会越香。 Alkitab semakin bau, jadi sikap kita akan semakin baik harum. 哦，那现在飞行书卷在飞了哦。 Jadi sekarang kita gulung sedang terbang. 我们要检讨，我对人有没有缺欠呢？我对神有没有对不起呀？ Kita harus berpikir, apakah kita bersalah kepada Tuhan dan apakah kita bersalah kepada manusia? 那现在一个有趣的事情。 Sekarang ada satu hal yang unik. 因为他们现在在重建圣殿呐。 Sekarang mereka sedang membangun bait Allah. 那重建圣殿是要需要很多的材料。 Waktu membangun bait Allah memerlukan banyak bahan. 哦，所以是不是啊？有一些人在管理这个圣殿的材料，他们偷偷的把这个材料带回家。 Pengurus yang membangun gereja ini sembunyi-sembunyi mengambil bahan dari sana. Oh, 带回去建造那个天花板的房屋. Mencurinya membawa pulang untuk membuat dinding rumahnya sendiri.
然后被发现的时候，人家就说你是不是偷圣殿的材料啊？Waktu waktu diketahui orang, orangnya tanya, apakah kamu mencuri bahan-bahan dari pembangunan gereja? 他自己不认罪，而且还说我发誓，我举神的名发誓，我没有偷东西。结果两条罪。Dia tidak mengakui dan melakukan sumpah palsu sehingga dia mendapatkan dua dosa. 这是另外一个可能性啊。Ini adalah dua kemungkinan. 那我们就会知道了。Jadi kita akan tahu. 偷窃如果不认罪，他还会起假释，说他没有犯罪。Jadi, 那你看看，本来一个罪就变成两个罪。Jadi waktu mencuri tidak mau bertobat sehingga melakukan sumpah palsu, jadi menjadi dua dosa. 所以犯错最好的方式就是认罪，认罪就好。Jadi saat berdosa melakukan dosa yang harus dilakukan adalah bertobat. 本来对人的缺欠呢，那到后来变成跟神的关系不好。Sebenarnya adalah hubungan dengan manusia tidak baik, tapi malah membuat hubungan dengan Tuhan juga tidak menjadi tidak baik. 那我们就发现说，八个意象里面一直都在强调百姓你们一面建造圣殿，不可以一面又犯罪啊。Di dalam penglihatan ke delapan kepenglihatan selalu mengatakan kepada bangsa umatnya jangan berdosa, melakukan dosa. 那就表示说神的审判一定是不会逃脱的，人不能逃脱神的审判。Jadi Tuhan pasti akan menghakimi umatnya, tidak ada yang bisa lolos. 那我们要求主耶稣帮助我们大家。Jadi kita harus meminta Tuhan untuk membantu kita. 我们如果哪个地方不好，我们一定要跟主耶稣认罪悔改。Jadi bila kita ada hal yang tidak baik di antara kita, kita harus meminta permohonan dari Tuhan. 我们不可能说很多人偷窃，很多人起假释，结果还继续在建造这圣殿，神不喜欢这样。Tidak mungkin waktu membangun bait Allah. Sambil membangun bait Allah, sambil mencuri dan sambil bersumpah palsu. 那最后就是告诉我们说，我们的家不要隐藏很多的罪Terakhir dikatakan di rumah kita jangan melakukan banyak dosa. 一个人的错可能会影响全家。Satu orang melakukan dosa akan mempengaruhi seluruh keluarga. 那那个亚干偷了不该拿的东西放到家里，就他这个家就灭亡。ada Yatan akan melakukan mencuri bahan bangunan, habis itu jadi seluruh keluarganya terpengaruh. 我们的家是以基督为我们家的主人。Rumah kita harus berdasarkan Tuhan. 家是建立信仰的地方。Rumah adalah tempat membangun firman.我们要让神住在我们的家。Kita harus membiarkan Tuhan tinggal di dalam rumah kita。用爱来经营我们的家，我们家就变成天堂。Dengan menggunakan kasih membangun rumah kita, jadi rumah kita akan menjadi surga。但是有人呢，把家建设的好像地狱一样。Ada orang yang membangun rumah seperti neraka。我们基督徒都会挂一个牌子基督是我家之主啊。Di rumah kita sering tempel Tuhan adalah rumah kita. 希望我们都是基督的家庭。Semoga kita adalah semua adalah keluarga Tuhan. 但是有时候我们去信徒的家里访问Kadang kita ke rumah jemaat. 进那个门的时候，基督是我家之主。但是去看他客厅的柜子里面没有摆圣经都是通通是摆那个酒把 whisky 的。XO 啦，那一大堆都是酒啊！哎呀，这个家怎么变成酒家？Jadi waktu ke rumah jemaat, di luarnya tulisannya Tuhan adalah rumah kita. Tetapi waktu masuk lihat banyak minuman keras di rak-raknya. 这个家是不是常常在喝酒啊？Apakah mereka pas sering minum alcohol？ 你回头看那个门，基督是我家之主。不是看柜子的时候，酒是我家之主啊。Harusnya salah, harusnya tulisannya harusnya diubah. Bukan Tuhan adalah rumahku, harusnya tulis arak adalah rumahku. 你摆了很多酒，
表示你很看重这个东西。Kamu menaruh banyak arak, artinya kamu sangat mementingkan itu. 你不一定喝很多酒啦。Kamu belum pasti minum banyak arak. 哦，因为喝酒的人，柜子里面的酒都喝光了嘛，他不会摆在那里啊。Jadi orang yang suka minum arak itu biasanya pasti akan menghabiskannya, jadi tidak akan dipajang.那你摆那么多酒，我们的孩子会怎么想？我以后我的家也要摆很多酒。Waktu kamu memajang banyak arak, apa yang akan dipikirkan anak-anak kalian? Mereka pasti berpikir, aku juga, kalau udah besar nanti pasti juga akan melakukan hal yang sama. 我们给孩子的那个价值观就会不一样。Jadi, ini memberikan pengajaran yang tidak baik kepada anak-anak. 哦，所以哦，这个家哦，隐藏很多罪啊，造祸了就灭亡啊。Jadi rumah ini banyak melakukan dosa, jadi terakhir dimusnahkan. 神给他机会啊，但是他不改变啊，这家还隐藏很多的罪啊。Tuhan memberikan kesempatan untuk bertobat, tapi dia tidak melakukannya, malah melakukan banyak dosa. 所以我们在座的当父母的哈。Jadi kita sebagai orang tua. 我们的家有没有不应基督徒不应该放的东西？Di rumah kita apakah ada hal yang sebagai orang Kristen tidak harusnya menaruhnya? 有没有放着那个神不喜悦的东西在家里？ Apakah menaruh barang yang tidak disukai oleh Tuhan? 哦，你如果我们不改变了，神不高兴哦，这个家不能兴旺。Kalau kamu tidak mau berubah, dan Tuhan akan murka, jadi rumah ini akan tidak akan makmur. 所以现在建造圣殿。Jadi sekarang membangun bait Allah. 圣殿是圣洁的。Bait Allah adalah suci. 但是每个人的家也要圣洁。Setiap rumah orang harus suci. 家里的每个人都要圣洁。Setiap keluarga anggota keluarga juga harus suci. 圣洁的人建立圣洁的家庭。Orang suci membangun bangunan yang suci. 每一个圣洁的家庭组成一个大的圣洁的圣殿。每一个圣洁的家。Setiap keluarga yang suci membangun组成一个大的圣洁的圣殿。Membangun bait yang suci yang besar。这是神所期待的。Ini yang diinginkan Tuhan。我们大家一起来努力啊。Kita sama-sama berusaha。好，那我默祷以后休息15分钟。Kita berdoa dalam hati dan istirahat 15 menit。